Kaaleeraq iluaallak. Aap. Qitaasariaratta kissaallappugut ilaa. Aap. Tassa isiginnaartut KNR2-kkut isiginnaartut tassa massakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qulinngorpoq. Pissanganartoq aamma tikippagut. Tiimerpassuugaluartoq kisianni nuanneqaaq, inersimasut angutit 20.34 akornanni ukiullit aallartiliipput, tassani siulliussooq Christian Evaldsen Nuummeersoq nummer 109. Tassa aana ingerlavoq. Aap. Taava massakkut tassa makeriarpaa kingup apummaatigut. Itigarpaa. Ukua siulliit innaqatsineq palluussineq kingumut paarlallugu pakassummillugu siukkut pallortillugu kingumut naatillugu aariammillugu kingup apummaatigut. Aariammillugulu taakku makippai. Kingup apummaatigut itigaramiuk. Aap. Taava siukkut tunusummillugu massakkut. Mikrofoni akisualaanngualaarpoq. Kisianni immitsinnut tusaasinnaavugut. Aap. Aap. Makippaa taava illuanut massakkut siukkut tunusummillugu. Aap. Kingukkut tunusummillugu. Aap, siukkut tunusummillugu iluatsippai. Kingukkut tunusummillugu massakkut. Aap, kingukkut tunusummillugu makippaa taava illuanut aamma. Aap. Kingukkut tunusummillugu illuisillugit iluatsippai. Taava paatip kalluartuermillugu illuinnarmik. Aap, kusanaq. Aap, oqimaalaartunnguamik taanna makippaa aamma. Tassa qiperuussineq misilinnianngilaa taava masikkualatsineq massakkut misilinniarpaa. Kusippoq. Aalatsivoq. Aap. Suu. Ja. Torrak. Aap, illuanut masikkualatsineq oqigeq. Isserfikkualatsineq. Taava isserfikkut aalatsineq. Sukkalisaarpoq. Ja. Isserfikkut itigalaarlugu. Misileqqinnianngilaa. Tassa taamaatippaa Isserfik aalatsineq. Taava massakkut tallit paarlatsillugit paaseqarluni. Masikkut. Makileraluarluni uterpoq. Iluatsinngilaa, misileqqinniarpaa kisianni. Pusippoq. Aap, iluatsillugu, iluatsippaa. Illuanut aamma. Taava timaat tamarmik nuigaluarpoq. Tallit paarlatsillugit. Aap, iluatsippaa. Taava massakkut qaannap ataatigut ipilaarlugu. Tassa Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq qaannap ataatigut ipilaarlugu. Makingajakkaluarlugu. Iluatsinngitsoorpaa. Tassa taamaatippaa. Taava pallortillugu assakaaneq. Sekundit 10 iluanni. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Jai, sukkaq. Aamma illuanut. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Taava nerfallartillugu assakaaneq. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq tassa kinngusaqattaarpoq massakkut. Nerfallartillugu assakaaneq. Sekundit 10 iluanni qasseriarsinnaaneq apeqqutaalluni. Pointinik tunineqartussaapput. Pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Taava illuanut. 15 minutter. Du har stadig 15 minutter. Aap, pusippoq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap. Nerfallartillugu assakaaneq. Taamaalilluni aamma iluatsippaa. Aap, taava massakkut Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qalerullugu periassavaa. Iluatseriassavaa. Imaq malunnarsivoq aamma sarfaanikittoq. Suu, tassa gummibådimi aajukkua sikutamineeqqat sapinngisamik illuartinniarsarivaat. Aamma Iluliusarsuaq umiatsiaaqqamik nikisinniarsarivaat. Naa. Tassami sungiusimannittuugami aamma ilaa maani najugalli. Aap. Suu. Immaqa takoqqaarlugu suna tamarmi qaqquaarissipajaarsimasoq. Aap. Tupannalaarsinnaavoq kisianni tassa pikkoreqingamik. Suu. Sungiusimannittuugamik. Imartartik nalunnginnamikku. Ilaa. Aana kinngusaqattaartoq. Avataq. Aap. Iluatsippaa. Illuanut aamma misilinniartussaavaa. Aana. Unamminermi normu nivinngarneqarpoq aamma taakku. 114. Aap. Tassa Nuumminngaanneersoq. Pavia Tobiassen. Ja. Tassa malinnaaffigisarput Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Aamma piareerpoq. Avataq. Qilerullugu. Aamma artorsilaartunnguamik iluatsippaa. Taava. Taanna pereeramiuk massakkut Norsaq pakeerutigalugu ingerlattussaassavaa. Christian Evaldsen. Norsamik. Makeriarniarluni massakkut paatit qaannap taqqaani qilluppai taavalu Norsaq tigullugu. Ja, tassa ungalleq. Aap. Pavia Tobiasseniuvoq. Taava. Norsaq. Nuis. Unermillugu. Iluatserpunga, 109-uvoq, Christian Evaldsen. Tassa Christian Evaldsen Narsamik makittaqattaarpoq. Narsamik kingukkut itigalaaramiuk. Ileqqinniarpaa. Iluatsinngitsuulaaramiuk. Aap, Narsamik nerfallaallugu Christian Evaldsen iluatsippaa. Imaarsinnaavoq. Kingumut naatillugu. Ha? Illuanut. Imaarta taasiaani. Imaarsinnaavoq taasiaa. Malittarisassaaneq aamma. Kingumut naatillugu. Tassa Christian Evaldsen qaannani imaaqqaarniarlugu qinnuteqarmat akueraat, tassa ataasiarluni imaarneqarsinnaagami. Qajaq immassimagami. Taava massakkut Pavia Tobiassen malinnaaffigissavarput. Tassa Pavia Tobiassen 114 normoqarpoq. Tassa qanittunnguakkut aallartikkami Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Massakkut aariammillugu. Kingup apummaatigut. Kiukkut tunusummillugu. Aap, siukkut tunusummillugu. Qujanaq. Ukua pialaassuisigit. Massakkut Christian Evaldsen imaarsaanerani minutsit unitsinneqartarpat? Aap, unitsinneqartarput. Aap. Kiukkut tunusummillugu. Pavia siukkut tunusummillugu iluatsereeramiuk kingukkut tunusummillugu massakkut makeriassavaa. Tassa malunnarsigami sarfarnerulersoq taamaattumik. Makkua kassualuit ingerlaarneruleramik. Kingukkut tunusummillugu. Aamma makileraluarluni uterpoq. Isileqqinniarpiuk? Naamik. Naamik. Tassami taanna killippaa taava. Illuanut. Aamma immaqqut. Illuanummi? Naamik. Paatip kalluat tuermillugu illuinnarmik. Taava massakkut Paatip kalluat tuermillugu illuinnarmik. Christian Evaldsen avalaqqippoq. Aap. Ta. Ta. Aamma. taanna iluatsippaa. Christian Evaldsen malinnaaffigisarput piareeqqippoq. Illuanut. Qaannani imaareerlugu. Tassa taanna imaarsisinnaaneq ataaseq akuerineqartarpoq. Nina, piareerpoq. Qiperuussineq Paatip ammorluinnaq Qajaq. Pusivillugu. Masikkut aalatsineq. Aap, Christian Evaldsen Norsamik. Norsamik makippoq. Assammi masikkut. Aappaanut. Christian Evaldsen nassaannarminik. Isserpikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Itigalarpaa. Nassaannarmik. Naa. Assammi kingukut. 8 minut 30 sekundillu, Pavia. 8 minut 30 sekundit atorpatit. Christian Evaldsen nassaannarminik. Nerfallaallu. Assammi nerfallaallu. Aap, Christian Evaldsen nassaannarminik nerfallaallugu torrallavillu makippaa. Illuanullu. Aap, Christian Evaldsen. Qaannap ataatigut ikilaarlugu. Auna. Nerfallaallu. Nerfallaallu. Assapeqillu, nerfallaallu. Ala. Assak peqillugu makingajalluinnarpaa. Naa, pusippaa innissaa. Ava. Pusilluni paarneq. Christian Evaldsen. Misileqqinniarpiuk? Ukua ujaqqamillu taakku ikusaannarmillu. Illuanummi. Tallipaarlatsillugit imaannarmik. Illua. Taakkua qaangiinnarpai taavalu pusilluni paarneq. Pallortillugu assakaaneq. 10 sekundit iluanni kisillugu. Maanga pilaarsinnaassuit. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq massakkut pusilluni paarniarluni piareersarpoq. Illuanummi. Nerfallatsillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Nerfallallugu. Aap. Aap, Christian Evaldsen pusippoq, taavalu paarluni ingerlavoq. Takkak. Ja, ja. Pissanganassaaq Christian Evaldsen puusissanersoq. Aappaanummi. Avata isserpiup taqqaanut naqqap aannap. Christian Evaldsen, ujavuat. Aap, Christian Evaldsen. Tassa ataasiakkaarluni kinguseqattaarnermut unammereerluni naammassivoq. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Taava peqatigiiffimmi ilaasortaaqataa Pavia Tobiassen massakkut Avataq. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu makeriassaaq. Tassa tullinnguuttut aamma oqarfigineqarkummisaareerput. Aap. Qaqortuminngaanneersoq Paulus Jensen Aaron Geislerilu. Aap. Aava imaassinnaavoq Paulus Jensen. Tassa aaqqissuussat oqallattaalernikuupput. Aap. Tullinnguuttut piareersimasassasut. Aap. Tassa Pavia Tobiassen. Avataq. Iluatsereerlugu illuanut aamma misiliilerpoq. Aap, pusippoq. Ikeriarlunilu. Aap. Kusanaq. Pavia arsamik misiliisussaassaaq. Massakkut. Norsamik masikkut. Norsamik assammik. Norsamik igukkut. Norsamik nerfallaallugu. Aap, Paviap tassa Norsamik nerfallaallugu misilinniarpaa. Tippaa taavalu illuanut massakkut. Nersamik nerfallaallugu. 60 minut. Pavia assut friskiorpaluppoq. Aap. Minutsit tusaaraluarlugit. Suu. Tassa massakkut 118. Paulus Jensen Qaqortuminngaanneersoq aamma. Assammik masikkut. Piariilivippoq. Aap. Tassa Pavia Nersamik nerfallaallugu illuanut makippaa aamma taava assammik nerfallaallugu misiliiniarpoq. Aap, pusippoq. Aana. Aappaanut. Oqigeq. Taava illuanut aamma. Pavia pusippoq. Aamma oqigeq assaannarminik nerfallaallugu iluatsippaa. Assak peqillugu masikkut. Bordtennissiarsaaraatigullugu. Aap. Pavia assak peqillugu misiliiniarpaa. Tassa assak peqillugu makinniaraanni bordtennis arsaaraanik tigumisserneqartarput. Taamaalilluta takuneqarsinnaammat assak peqingaannavissimasoq pusippoq. Torrallavillugu Pavia assak peqillugu nerfallaallugu makippaa. Seqernup nalaaninngaarmat takulluarsinnaanngilarpulluunniit. Suu, tassa. Toraapajaaleramitsigu aamma. Aap. Ila. Suu. Aap. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Aappaa, ja. Assanik peqillugu iluatsikkamiuk massakkut ujaqqamik tigummisserluni. Mikininngappunga. Aap. Tassa taakku ujaqqat. Nerfallaallugu. Imaluunniit ujaraasat cementit aqqusinniornermut atorneqartartut. Assigiinnerussammata immaqa oqimaassusaalu taakkua atorneqarput. Tassa Paaviap misilinniarpaa ujaqqamik tigumisserluni. Taakkua oqimaalaartukasiupput. Qassit kiilorpiaasimassanerput ataaseq. Pavia Tobiassen, nunarpat, Illingutsuni aamma Aucklandiminngaanniit piareersartoq, Aaron Geisler. Pavia misiliiniarpusippoq. Aa, ilaana. Noqigingaaramiuk. Naamik. Ujaqqamik tigumissorluni nerfallaallugu. Niaqoq apuusukkut. Tallit paarlatsillugit. Timaannarmik. Pusilluni paarneq. Aap, Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq pusilluni paarniarpoq. Taava massakkut Paulus Jensen ingerlarsorpoq, taava Aaron Geisler piareersaqquneqarpoq, aamma Aaron Geisler Qaqortuminngaanneerpoq. Aap. Ja. Aakani piareersannguatsiarpoq. Mangamila. Tunumut. Up. Naamik. Up. Siukkut pallartillugu masikkut. Aap, Pavia tassa. Pavia qajaanut meterit aalajangerneqarpoq, taava puseriarluni paartussaassaaq. Pissanganaq qassit meterimik taava. Ila. Aqqaamaallaqqittarsimassaqaa aamma. Aap. Taamaappoq. Pusinngalluni aamma pisigisaq allaasarami. Soorlu sila assut allatut ittarami. Qanorlu. Isigilerlugu soorlu immaqaava ataaninngaanniit isigilerlugu. Pavia piareersarpoq. Pissanganaq. Aap, pusippoq. Paarluni aallaqaaq. Paarluarpoq takanna. Tat, tat, tat. Kak, kak. Ui. Qassit meterimik taava? 14 meter. Ja. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Pusilluni paarpai 14 meterit. Tassa Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq 15 meternikuuvoq. Taava Pavia massakkut 14 meter. Pissanganaq. Pissanganassaaq Pavia nusutsinniarnersoq. Aap, tassa Pavia Tobiassen nusutsinniarsimavoq. Aap, Pavia. Takanna nusutsinnissaminut. Allunaasaq qaannap taqqaanut qilerneqartussaammat sissamut talikkiartorpoq. Tassa allunaasaq qajaq ataateriarlugu illuatungaanut aalajangerneqassaaq. Taamaalilluni allunaasaq nusunneqarpat kinngusussaalluni. Taava tassa taanna akiorniarlugu kinngunaveersaarluni paatiminik pakitaniarsarissaaq. Tassa siuliani piniartut ikittuunngitsut nusutaallutik ajunaartarsimagami. Taava tassa sungiusartarsimapput nusutaagaluaruni akiuussinnaaniarlutik, tassami akiuussinnaaniassagami inuunertik annaanniarlugu. Aakakkua piareersarput. Tassa nusutsisussat angutit tallimat arpaliuttussaavaat allunaasaq. Qillarinnermut ajornaa. Filmiliutit nalaat neriuppunga ersissasoq. Tassa Pavia avammukarpoq. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Ii. Tassa Pavia utoqqasaaniittussaagaluarluni inersimasunut, angutini inersimasunut unammillerluni unammeqataavoq. Tassa taakku qilersimanera misissorpaat ajunnginnersoq. Naliliisartut. Aap. Tassa Pavia piareersarpoq. Aap, Pavia piareerpoq taava. Nalilisartut aallartissavaat. Aap. Tassa naliliisoq qanoq naliliissanersoq. Kinguani erpaaruloorami. Ajorpa. Mikineq. Mikineq. Dommerit tusaanngilakka qanoq oqarpallannerput. Dommer! Paulus Jensen, Anguti Jakobsen, aamma Iloriuppara. Tassa naliliisartut. Paasisaqarfigissaginnarsivarpummi. Aap. Ilaa. Suu, iluatsissimaneraa. Ja, puttasuniittut tusaarpiarsinnaaneq ajoratsinngilaarnikku. Aap, tassa taamaalilluni Pavia Tobiassen ataasiakkaarluni kingusaqattaarnermi peqataanini tassunga killippaa, aamma iluatsillualaarikkunarpaa. KNR-ik tusaavisinga, asik. Erseqqissigaluarpoq. Una kia. Tassa massakkut kingusaqattaarpoq Paulus Jensen, Qaqortuminngaanneersoq, 118-imik normoqartoq. Paulus Jensen. Paatip kalluartuarmillugu illuinnarmik. Jensen. Geisler. Nå? Aaron Geisler. Aaron Geisler. Tersuisoq. Piareeruit. Innarsineq aalatsilluni. Illuanummi. Ha? Illuanummi. Aap. Aap. Tassa massakkut Qaqortormiut marluk. Paulus Jensen aamma Aaron Geisler kinngusaqattaarput. Taava paasisaqarpugut tassa Pavia Tobiassen malinnaaffigigatsigu kingulleq paasinnginnatsigu nusutsinnera. Taava naliliisartut aalajangisimapput Pavia pointimik minnermik tunineqarsimasoq, tassa iluatsissimavaa kisianni mikinermik pointinnalluni nusutsinnini. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Aap, Paulus Jensenip. Massakkut aalatsineq akinngitsoorpaa. Seqinermoornermik takujuminaakkami. Makassummillu, unermillu. Tassa Paulus Jensen Qaqortuminngaanneersoq malinnaaffigivarput. Tassa massakkut aalatsineq akinngitsoorami misileqqinniaraa soorlu. Aap, pusippoq. Aap, makingajalluinnaraluarlugu itigarpaa. Illuanummi naami. Illuanummi. Tassa paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Siukkut pallortillugu. Alla taasigi pilerlugu. Siukkut pallortillugu masikkut. 10 sekundit iluani. Nerfallaallugu assakaaleq. Misilissuaq. Misilaqqissaviuk? Aap. Paulus Jensen piareerpoq, pusippoq. Aap. Aappaa, marloriarluni makippoq, tassa sekundit 10 ingerlaneranni passeriarnerit apeqqutaallutik pointinik tunineqartarput. Tassa marloriarami 2 pointinnappoq. Aamma illuanut misiliissaaq. Illuanut naamik. Taava. Apersorneqarpoq. Misilissinnaavoq. Sungiusarnikuuvoq Norsaq. Norsaq misilinniarpaa Paulus Jensenip. Norsaq kigukkut. Passaatsugu. Paulus Jensenip Norsamik nerfallaallugu misilinniarpaluppaa. Ila peqqitaanngitsoq. Aap, Paulus Jensen pusippoq Norsamik makeriarniarluni. Naamik, iluatsinngitsoorpaa. Paulus Jensen apersorneqarpoq suna misilikkusunnera periagassani tullinnguuttuni. Tassa. Tassa. Aap, Paulus Jensen Qaqortuminngaanneersoq nalunaarpoq taamaatilluni. Aap. Paulus Jensen, Qaqortoq, qujanaq. Tassa tulleriinneri malillugit Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aap. Nummer 124 tullinnguuttussaassooq. Aap. Ja. Taava inga massakkut Kinguseqattaartoq Aron Geisler, ila. Ja. Taannassaaq. Ja. Tassa Paulus Jensenip taamaatereerpoq tassa. Aap. Aaroni. Taava takusinnaavara Aron Geisler paasikilluatuarmillu illuinnarmik. Makeriaraa massakkut. Aap, iluatsippaalu. Taava illuanoortussaassaaq aamma. Iluatsissimanngimmagu misileeqqaquaat. Aap, pusippoq. Aap, iluatsippaa. Taava illuanoornianngilaa. Pusilluni paarniarpasippoq. Tassa Aron Geisler. Qaqortuminngaanneersoq pusilluni paarniarunarpoq. Imaluunniit. Aap, assakaaneq. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Tassa sekundit qulit ingerlanerani pingasoriarami 3 pointinik tunineqarpoq. Illuanut naamik. Norsamik masikkut misiliiniarpaluppoq. Tassa aaqqissuussitaarpallappaat Angutivik Jakobsen Ari Josefsenilu. Aap. Piareeqqassasut. Aap. Aron Geisler Norsamik nerfallaallugu makippaa. Kisianni iluliarujussuaq aallarteqqaaratta ersinngikkaluarpoq. Ikani, ilaa. Nuisalaannginnaraluarami. Aap, massakkut. Anillassimavoq. Tamarsuarmik kiisa nuilerpoq. Aron Geisler misilinniarpasippaa assat peqillugu. Nerfallaallugu. Aap, pulippoq. Aa, iluatsingaaramiuk. Assak peqillugu nerfallaallugu. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Aamma nerfallaanniarpiuk? Nerfallaatiinnarlugu. Aap, Geisler ujaqqamik tigummisserluni misilinniarpaa. Tassa nerfallaallugu. Tassa Angutivik Jakobsen. Piareerunarpoq. Ha? Ja. Aron Geisler ujaqqamik tigumisserluni nerfallaallugu misilinniarpaa. Aap, pusippoq. Iluatsippaa tassa. Aron Geisler ujaqqamik tigumisserluni makippaa. Ikusaannarmi niaqoq kukusuk patillugu. Isumaleqqasoq. Aap. Aap, taama. Isumaleqqasoq. Taamaaleqqasoqavit. Isumaleqqalertik. Uunga paterujussuaannassavat. Uunga Paul Geisler. Uppatiti ajarujussuaannassavat. Ikusaannarmik misiliiniarpoq. Imatut. Imatut. Imatut, imatut. Aana. Angutiviit. Imatut. Imaaqqasooravit. Imaaqqassaatit. Tigumminera illuutumu. Tigumminera imaaqqassaaq. Anna ajorami. Imatut. Angi. Aap. Taamatut. Illuanut. Imaat. Paarlaallugit. Imaasiit. Aappaannut. Illuatungaani. Aap. Tassa Geisler ikusaannarmik makereerniarpoq. Aap. Kusippoq. Ala. Iluatsingajappassikkaluarpaa. Misileqqissaviuk? Misileqqinnianngilaagooq. Tallit paarlatsillugit timaannarmik. Tallit paarlatsillugit timaannarmik. Kusilluni paarneq. 37 meter. 37 meter, iuam kingullermik uagut. Tassa Aron Geisler Qaqortuminngaanneersoq pusilluni paarniarpasippoq. Siumut suli. Aap. Inissiinnassaatit. Siukkut pallortillugu masikkut. Siukkut pallortillugu masikkut. Misileqqissaviuk? Qajaajagami. Illuanumi. Kingumut naatillugu. Ingasaaq. Ingasaaq. Ha? Tauni putit. Tassa Aron Geisler massakkut pusilluni paartoq takusinnaavarput. Aap. metererpami taava. Aunnusutsissavit. Amuinnarsiga. Taami. Tassita. Tassa. Aap. Taanna. Chrysler. Aasiakkaarluni kinguseqattaarneq naammassivaa. Qanoq. Aron Chrysler aamma taamaasippoq. Normui suli tasumiitittaramik. Normut kingulliit Puttasuminngaanniit peerneqarput. Peqataasussat Puttasumik tunniuttarpaat normutik. Aap. Taava tungitsinnut takusinnaasatsinnut inissittarpaat. Aap. Massakkut kingulliit taakku normut peerneqarallarput. Aap. Ja. Suu. Takusinnaavakka arlallit piareersarput massakkut. Suu. Aamma kingulliit ikiliartorput ilaa. Aap. Soorlu aaqqissuussaq aamma qanittuusannguakkut oqaatigigaat akissarsititsinissaq pilersaarutit malillugit unnummut pisussaagaluartoq aqagu maani oqaluffiup ataani tunniussisoqassammat. Tassa meeqqat pinerullugit. Aap. Aamma, aap, uku unammisut kingulliit naammassinissaat suli ilaa. Aap. Taamaattumik meeqqat eqqarsaatiginerullugu akissarsititsinissaq aqagumut kinguartinneqarpoq, tamannalu maani oqaluffiup ataani pissaaq. Aap. Tassa angutini inersimasuni pissanganartortai tassa Ari. Arlaleriarluni pissartanngortarnikuuvoq kinguseqattaarnermi. Taavalu aamma Kunuunnguaq Davidsen. Aamma takussavarput Arne Nielsen qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa massuma oqaluffiup ataaniippugut. Inoqaaluppoq. Kisianni soorunami ullumiminngaanniit nukisaarneruvoq. Qularnanngitsumik inuppaalussuit KNR2-kkut malinnaasimassapput. Aap. Ja. Kaaleeraq, illit aamma misilittagaqarputit. Aap. Qajartornermut tunngasumik soorlu unnummut ukua peqataasut aaqqateqanngikkaluarlutik peqataasut nillinaarsisut. Aap. Qanoq misinnartarpa taamatut kinngusaarluni, suna misigisassaasarpa? Tassa taamatut aaqqateqarlunga aap kinngusaartarnikuuvunga ilaannikkut aaqqateqarnanga. Aaqqateqarluni imaat qiimanarnerujussuuvoq assaarsinani ila. Maani imaq nillertorujussuugami. Taamaattumik aaqqateqanngitsut malugingaatsiarsimassavaat. Assaarsilluni assaat nillertumik aamma nukillaariartortarami. Misigisaarukkiartuaarlutik. Tassa maani pisariaqarluinnaraluarpoq tamarmik aaqqateqartariaqaraluartut. Unnummut aamma maluginiarpakka uku ilai peqataasut nillinaarsissorujussuit. Illit taanna kinngusaqattaarneq misigeqqaartalerakku qanoq suna misigisassaasarpa? Tassa assaarsilluni pitsaasuunngilaq soorunami. Nukillarsaataasarpoq aamma. Siullermik inatsisit atuleqqaarneranni aaqqateqarsinnaaneq, sunilluunniit aaqqateqarsinnaaneq atuukkaluarpoq. Kisianni duelinnut atortunut naleqqunneq ajorami ilai aaqqateralanni aaqqatilerlutik ilai kumminik aaqqatilersorlutik qalipaatigisut tamakku sungaartut aappaluttut. Naleqqutinngippallaaqimmagu taava malittarisassat nuerterpagut. Aaqqateqarnissaq inassutaassasoq. Aaqqatillu taakku kalaallit, tassami. Ammit qangatoortut ila qangatorneqartartut. Puisit ammiinik imaluunniit ammit allat. Soorlu piniakkaninngaanneersut maani atorneqartassasut. Ja. Tassa ukua ullumikkut unammissutigineqartut assigiinngitsorpassuugamik. Ilai peqataasut ilaat qaangiisaqattaarput. Taanna nalinginnaasarpa aamma? Tassa taanna nalinginnaasarpoq pissutigalugu aamma ilaasortat nutartertuaannarput. Taava taakku nutaat aamma aallaqqaataaninngaanniit sungiusartarpaat. Taamaalillutik aallarterlaat soorunami piginnaasaat annikinnerusarput. Kisianni ilikkariartuaarnerminni piginnaasaat annertusiartuinnartarput. Taava tassa pikkorissigaluttuinnarlutik. Ja. Pikkorissorpassuupput sinerissami. Massakkut peqataanngikkaluartut aamma.